Ndau ndiev deix mienh faaux mbong aqv. Se gorngv mbuo yangh duqv 7 mong nyei jauv nor, yangh mv bung aqc duqv, mv bung aqc duqv, mbuo yangh, se gorngv yangh duqv 7 mong nor mbuo yangh naaiv mingh. Hitv deix mbuo yangh naaiv nzuonx nor mbuo mingh 8 mong hnangv. Mbuo ganh hnamv mangc gaax mbuo huing duqv gormx nyei fai mv gormx. Mingh taux dorngx mingh aqv. Hnangv gaux nor mbuo yangh bung nzuonx. Gaux nor mbuo haiz kouv haic nor yangh bung nzuonx. Mau daic. Longc qaqv tauv zorqv piom zungx hlo mingh hnangv. Lomh ndiev laangh daic oc, nyutc ziux ziux nyei mv baac ziux yangh gu'nguaaic ndiangx-normh dueiv jiex hnangv yie mbuo yiem ga'ndiev laangh gorngv. Hiuv naaiv zuqc mienh mv zaaic loh. Mau gormx fungc loh. Zaux mau, zaux mau cingx mborqc nyuiz. Mv baac buatc lom jienv hoh mbuoqc nyei. Naaiv hnangv nor gauh kuh yangh aqv. Duqv bun mbaang oc. Mbaang nor maiv gaax zuqc aengx gorngv cueiv nzunc oc. Ninh hitv naaiv yie wuov ndiangx-lomc, mv nangc ndongc haaix lauh aqv. Mv maaih ndiangx aqv oc. Mbuo gan jienv zorng laengh faaux loh. Mv nzunc naaiv, muangx ninh mbuo gorngv maah. Haaix ndau yaac nyuiz nzengc aqv hnangv naaiv. Yie mv baac kuonx daic. Ninh mbuo gorngv kuonx kouv, gorngv a'hnoi nyanc ga'naaiv mv bei naaic yie, a'hnoi nyanc i norm ga'maeqc aqv, ih hnoi daaih naaiv henv. Nyanc i norm ga'maeqc hnangv, henv daic aqv. Ça va permettre de reprendre le rythme. Au milieu, je suis bien. Au milieu, c'est cool. On y arrivera tous. Oui. Voilà. Presque, on est bientôt arrivé. Oui, plus que 5 minutes. Ouais. Deix mienh cuotv diqv dien ndau njang liuz, mangc daaih mbuo aengx bieqc lomc mv baac loh. Mv go yaac loh. Buatc ninh manc manc haaix nor mv baac ninh mingh duqv. O, mienh muoz kouv dingc lorqc hnangv naaiv. Nyutc lauh lauh nyei yaauc gorngv mbuo mangc gaax nyanc mbong. Ih hnoi nduov nyutc yaauc gorx buatc mbong nziouv maeng nyei yaauc daic oc. Buatc mbong mienh yaac hae gorx kouv gorx mv zeiz siec. Faaux hlang haic, mv nangc haaix lauh aqv, taux yie mbuo jauv-bouc aqv. Cuotv naaiv mbong-njang daaih norm mbong kungx nyaaix hnangv. Nyaaix yaac jaa-jangv caux mienh fih mbaengc yaac tengx mbuo torngv mv duqv laangh. Mv deix maaih dauh taux ndaangc. Yie yangh jienv jauv faaux mangc gaax oc. Dongz nyei mv baac yie faaux daaih mangc gaax buatc haaix nyungc daaih duqv kouv haic, daaih gorx haic haic nyei. Naaiv ninh mbuo maaih i norm liuh, ninh mbuo mbatc mbiauz liuh. Deix maaih dauh faaux mbong mienh taux naaiv, mangc gaax taux ndau. Faaux mbong mienh dongh daaih fai dauh nyei taux loh. Kouv dingc aqv, daaih taux aqv ni. Wuov ndiev maaih deix cangx gaengh taux wuov. Taux naaiv loh. Taux ndau wuom njang aqv. Yie mbuo cuotv taux naaiv, taux naaiv jauv-kuv hnangv lorqc. Mv baac njiec gaengh taux ndiev lorqc. Janx nzaaux sin nyei oc. Naaiv yie naaiv mbong-ndiev cuotv norm njang daaih hnangv nor. Gaax, namx daic namx zuangx oc ninh mbuo. Naaic ninh mbuo biux huaav ndoqv, huaav maaih dauh joux jiex huaav mi'aqv. Mangc ndau dauh oix njiec wuom loh. Gaengh nouh, gaengh nouh njiec ziemx wuom hekv hekv nyei. Maiv zoux yietc nzunc njiec liuz ninh mv namx. Ngaatc mv nyaah wuov laah. Biomv nqorngv naaiv. Yaauc daaih. Laangh gorx yaauc gorx daaih. Gorngv faix deix. Gorngv hluo dangh jiex laaic duqv meih ndortv wuom hnangv. Wuov deix jangx oix nzaaux gorngv yie gorngv mbuo zaqc jienv camp nor nzaaux mv duqv nor, ninh mbuo souv qiemx haic mangc wuov. Ndau yuonh nyei fai mv yuonh aqv? Mbuo nzengc duqv bieiv nyei fai mbuo nzengc mv duqv aqv? Nor meih daaih norm dorngx, daaih jauv norm la'bieiv wuov, yie gorngv mbuox meih wuov, daaih norm la'bieiv naaiv nzunc meih caaiv duqv taux ndau aqv naaiv, aengx jiex daaih deix. Aengx daaih deix, aengx daaih deix. Nqorngv cuotv nzox lorqc. Naaiv yiem hmuangx cuotv nzox daaih. Buatc muoz-ndorm mingh aqv, puix daaih zueih juv dorngx. Laangh daaih. Zunv haaix nor heuc aqv. Mauv ziangx maiv zeiz nzaaux. Ninh wuov houv mbuoqc. Kaux bangc zorqv telephone cuotv mingh oc, kouv loh. Ga'ndo naaiv ga'laangh orqc. Yie dongz. Meih hlo junc naaiv meih ga'laangh haih aqv. Meih zueiz jienv naaic, meih zueiz jienv naaic, meih yie piux daaih dangh njiec. Yie mbuo yiem norm njang naaiv hitv kuonx nyanc liuz lungh aanx. Ih zanc yie mbuo nzuonx aqv oc. Nzuonx mv baac oix zuqc yangh mv bung nzuonx. Mangc jienv wuov deix wuov, ninh mbuo gan jienv jiex mbong faaux meih wuov. Ziouv hungh hec juix oc, mienh muoz aac. Gaax hnangv nor, oix zuqc hnangv nor faaux. Yie aengx ziux gitv njiec bun mbuo mangc, jiex yie mbuo yie haiz faaux daaih. Jiex yie mbuo yiem ndiev njang wuov nyanc lungh aanx wuov. Naaiv faaux taux gu'nguaaic daaih, aengx ziux njiec bun mbuo mangc norm fangx hnangv nor naaiv norm njang. Jiex yie mbuo yiem ndau ga'ndiev faaux daaih. Gaax wuov, mangc jienv jiex zorng hnangv nor faaux aqv. Kouv daic. Daic loh, daic loh. Taux naaiv mv baac cuotv duqv yietc buonc naaiv, jiex mv bei. Dangh taux qiex maengx aengx faaux qiex maengx bung, aengx maaih yietc douc nor. Meih mbuo mangc gaax naaiv hungh hec ndo nyei. Nzunc hnoi ninh mbuo ih zanc aqv, faaux dorng jiex ninh mbuo jiex jiex mbienc aqv. Ninh mbuo jiex jiex mbienc, mangc jienv hnangv maengx wuov, eix nziex wuov mingh mbienv wuov maengx mbong oc. Muoz-doic aac, naaiv hlang gau, naaiv faaux duqv hlang gau nor yie ziux deix naaiv deic-bung jiem-dauh bun meih mbuo mangc naaiv. Faaux gu'nguaaic wuov, zorngh baeqc, hieh zorngh baeqc daqv. Naaiv miev yaac maiv haih cuotv ndaauv mbu'ziex aqv. Dongh ih zanc norm ziangh hoc ninh cuotv duqv ndongc naaiv. Jiex hnoi naaiv ndortv sorng nyei ziangh hoc, naaiv ndortv sorng nyei, ndortv daaih zorqv ninh ipv daic nzengc mi'aqv. Naaiv juiz nyei oc, wuov haaix nor deix mingh taux haav mi'aqv. Deix mbuo mbienv wuov maengx bung ziqc zorng mingh aqv, gan jienv zorng njiec ndiev. Naaiv maaih nyunc nyei mv baac maaih nziaaux laangh gau oc. Nziaaux corc namx namx nor mbuo nyei muoqv mbuo nyei sin naaiv, corc se haih ndopv namx nyei. deix faaux, maaih deix njiec. Maiv dungx mbuo corc maaih janx corc faaux jiex nyei. Gaax jiex yie mbuo yiem wuov daaih aqv. Faaux yaac wuov faaux taux naaiv, faaux naaiv, faaux naaiv, faaux naaiv, faaux naaiv njiec naaiv. Domh caeng hmuangx wuov mbuo mangc mv buatc fai. Naaiv yie mbuo yiem jienv maengx norm zorng njiec daaih. Mbuo wuov deix coqv taux ndau. Mienh muoz aac, jaax yie mbuo yiem jienv maengx norm horngz naaic njiec daaih. Jienv maengx norm zorng naaic, naaic njiec daaih oc. Ih zanc yiem ndiev mingh lorz yie mbuo nyei cie, ninh mbuo ndiev mingh taux ndiev mingh loh. Ih ganh nqa'haav hnangv loh naaiv. Wuov ndau dauh daaih gorngv mv gaengh zorqv heh jeiv mingh dapc jienv mangc. Yie mbuo njiec taux naaiv nor, yaac mv lauh yaac aqc taux yie mbuo nyei cie. Yie cou gorngv haih ziux ngaanc nor bung ziux, ziux liuz mbuo nyei hmien, ziux liuz mbuo gu'kuotv hnangv. Naaiv yie mbuo nyei jauv nzengc aqv lorqc, nzengc aqv, yie mbuo ziangx aqv, yie mbuo nzuonx aqv. Ih hnoi se nzengc njiec mbuo naaiv oc, mienh muoz aac. Laengz zingh mbuo mangc yie mbuo mv diuh fim se nzengc njiec mbuo naaiv dieh diuh fim hnangv yie mbuo mingh haaix ndau wuov, yie mbuo buatc haaix nyungc wuov yie mbuo aamx daaih se daaih aengx bungx daaih bun mbuo mienh muoz caux jienv mangc oc. Mv diuh naaiv se nzengc mbuo naaiv. Nor, bye bye.